MLA yauna tongan ba lup kaya na sinduna ngarang furup kaya na saruk yaduna ningol sako bagi thoram pangthok na khre. Kurumjari ISTV News midang tawidu basing butaram noksari pau sadung pizari MLA yauna tongan ba lup kaya na sinduna ngarang furup kaya na saruk yaduna ningol sako bagi thoram pangthok na khre. Takdogi Chief Patron su riba thamaiban kendra ge MLA KS Joy Kishan Singh na sponsor tawduna takdo na sinduna ngarang thamaiban kendra da hagba relief camp amadi relief camp 2 gi IDP sing yauna kendra sigi manung dile riba yelhomi wariba tribal ise ichal kayabu ningol chako khre thamaiban community hall da pangthokpa ningol chako bagi thorom aduda MLA Joy Kishan na awaba taraba IDP sing amadi thamaiban kendra da leiba yelhomi wariba tribal essential singbu ningol chakoba phangbada nungaiba phongdokhi masina punba Manipur ma sagatpada asoba mating oiragani haiki Today we are celebrating our Ningol Chakoba along with the inmates residing in the relief camp of Takdo. Not only the inmates of Takdo, we are also celebrating this Ningol Chakoba with the tribal sisters of Thamaiban area. I wish all the happiness to all my sisters, not only for here in Thamaiban, for all over the state. Saruk yabala kibi nupi amana asigumba ningol chakoba si naga phurup ki oina leitrabasu maitai gi asigumba puari ga sagona raklaba thoramda yawba fangbada nungaiba phongdokhi kumai asina nungsi sanana leiba lamdam ama oihanba gamlagani haiki We are very happy and we are warmly coming to this Ningol Chakauba, and we want to give him a lot of blessing because on this auspicious day he specially invited us as his own sisters. So we are very thankful to him and we will be always supporting him in the coming futures. Actually, we the Naga people, we usually don't celebrate this Ningol Chakauba, but our sir respected Joy Kisan, he remembers us and he allows us to build up the bond, the love bond between brothers and sisters. So this will bring a lot of good bond between Meitei people and the Naga people. Amaramda Bishnupuri asigi manungda laiba IDP singbu Bishnupuri asigi MLA Govindas Konthauzamna Chana Thaknanaba Polam Kaya Matiang Pangkre Bishnupur Lokoi Part Old DC Complex Amadi Mangolnganbi College Ningtho Khongda Hangba Relief Camp Anida Nga Alu Tilho Thau Thum Ngari Yauna Athum Hau Kaya Su Piki MLA Govindasna Ningol Chakobasna Manipurda Punna Khundaminariba Phurup Khudingmak Tangdu Leitaba Nungsi Sanaba Santi Leiba Leibak Ama Oihanbada Asouba Matiang Oiragani Haiki Indigenous Peoples Organization Manipur IPOM Meitei Pangal Council Manipur MPCM Anoba Sanmetwan Progressive Alliance for Leadership and Empowerment of Mother Palem Yelhomi Kanbulup Yemkal World Meitei Organization WMO UPACO Madi MPF na Punna Sinduna Hiangai gi Nini Pan Banumita Ningol Sakubagi Thorom Sangai Pro the Labor Sanglen the Pangthokre Saklen Amaga Punna Sami Nakibagaloina Ningol Singda Sambukudul Sing Sutam Ki Paugi Marks the break amatang luminous.
matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba Cafidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Cafidon cup syrup thakpiu Cafidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairakta amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule break tungda mohna taram noksari makha tarakpa paw pizari Rotary Club of Imphal amadi Rotary Club of Polo City Imphal na sinduna World Polio Day ga mari lenana cycle rally ma satkre cycle rally edu Kanglan Nongchup Sanathong dagi hauraga Thangal Kaithal fauraga Mantri Pukri da leiba Rotary Bhavan faw satki rally edu Babina Groups of Companies ki CMD Dr. Thangjam Dabli na lamthaki thauram aduga mari lenana Rotary Club of Polo City Imphal gi President Dr. RK Ratan Kumar na polio license singai tara marida India da leitre hairagasu makhata na laktanaba India lengak na chahi khudingi angang singda polio vaccine pithakpagi thoram pangthoklibasida Rotary Club su angamba thodang loduna lakli malem pumbadagi leina si muthanana busangsinba sida su sogatuna thoram si pangthokpani haiki polio ki matang rai ko na khanaraga ngasi digi khoi mawangai digi hauna eradicate tawna bi thodang law ga lai ba sumba Rotary Club na tawri thodang si matang khoi khanaraga mayam pullaga khoi tawri thabuk sing asi ahena lebak atei khoi thangnaba India ga thangnaba lebak ani da khoi gi eradicate tawbu ngamda ba khara lai ba sisu tawuna na bagi khongjeng ngam changhin nabi program ma khoi yachabani ngasi si miyam da Rotary Club na asumba polio eradicate tawbagi tawrang lawi amadi lawi nasi habik tawbil pijaba dumba khoi cycle rally amakhakni Dr. Dabalina India dagi lisingani taramari da polio muthat khre hairabasu India ga yumthang nariba Pakistan amadi Afghanistan dadi kanna sanduk libana aikhoi section da yadri section thawrang laukhatpa oina ngasi malem gi oina pangthokpa thurumsi aikhoi su saruk yaba tangai fade haiki masigi maru oiba pandamdi Pitribidagi polio haibalaina si maru phangna muthatna bagi adugi khongjingdu hujiksu leptna chathari Pitribigi mafam ayambada hujikti polio si muthatkre leitre eradicate togre Bharat tagi su 2014 da World Health Organization na polio leitre hena lauthokpi hrabani adubu mafam kharada maru oina khoi gi umlon na balebak ani khoi Pakistan amasung Afghanistan dadi hujik polio gi anabasi yamna leiri hena dumaina report tobiri WHO gi lising makha da chatharakli eradication movement sidaida koigi Rotary su hek hobudi hona saruk chauna yajaduna laksabani maru oina vaccine tika thaba haitare sidaida polio gi vaccine pithakpa sidaida Rotary Club na yamna chauna thodang loduna lai ngasi sudum luxury mayamda polio muthatpagi sigi ho sidaida mayam yamhamda paujel pina namta adu masinjaba adu program ni Nira Arts Production gi banner makhada thamoi ani gi China khol amasung sanagi kairak haina mingthonba Manipuri feature film ani gi yaifa thoni thoram Tantha Police Cinema gi auditorium da pangthokre thoram adu da Film Forum Manipur gi hanagi chairman S Mangolzau actor Ghanasiam amasung Film Forum Manipur gi secretary Ronel na maroi ba miyoi sing oina saruk ya ki film sing asigi cast amasung crew sing amasung masak nairba artist kaya su thoram sida saruk ya ki Hauzik loishilak pada maru iba pawa muka hana pizari. MLA yauna tongan ba lup kaya na sindu na ngarang purup kaya na saruk yaduna ningol sako bagi thoram pangthokre. Masigaloinan hauzik fawbagi oina di ISTV News matang sida tension jari. Mireng tabi diba punamakpu amuka hana kurum jari.